pangmalakasan, vloggers, Kapampangan, manyaman, orin bawat team, vlogs, Totoy Balat, alake kayo. Kapampangan vloggers, kedi Pampanga, lalo na rin taga-Tarlac at Kayabela. Gening Kapampangan na making vloggers na, lalo na king buong nyato, ayal ben mula. Wow, ang galing darining Kapampangan na vloggers lang, geni king Facebook at lalo king YouTube, ayal ben dala. Gening vloggers tamo, geni king Pilipinas. Yes, Pampanga, yes, Kapampangan, geni pong sekatamong vloggers lang. Mga galing lang gawa pong content at mag-video lang o tang gagawa lang. Wow, Pampanga, yes, among Tarlac, ampong Nocorilla rin, kapaling Kapampangan. Geni pong vloggers tamo hanggang Nocorin pa, ang galing garening sekatamong vlogger. Ang ganda, santing ang po'y tanggawada, lalo na kitang makatula, ang pong makakapsipa. Itang pamangan, ipapakit ka pa, pong content ka pa itang mga lagong lugar pa. One sa panatan, king Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, already din creator. Vloggers, lapin lang, Kapampangan, kedi lalawig ang Pampanga, ang pang Tarlac. Wow, ang galing darining Kapampangan, pangmalakasan na at sa alam laba. Gening kakatamong Kapampangan vloggers, hanggang Nocorin pa, happy masaya. Yes, Kapampangan, already ding vloggers, ayal benta mo hanggang Nocorin pa. Bawat anak patwang kore ni pang pamilya, ayal benda rin gening makatula pa. Las Pampanga, ang koring Kapampangan, already manal benaka, gening vlogda. Kitang content creator, ay rin ni manal beka, at albe mula naman, deta pang mga latipa. Ang Laguna, ing masanting, abe-abe, saup-saup, kang mga latilang content, ang mga latilang creator tamo. So pantalang mga tatsana, abe-abe, tamo, gana, deta mga lati, iyang at talang bagya. Yes, Kapampangan.